Antong disi ala ni amang parmusik nami raja ni na malo. Gabe, gabe amang, gabe. Asa alualuhon ma jo amang tu Ompunta Mulajadi na bolon na manjadihon saluhut na adong di portibi on, lumobi ma tu Anakna Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Mauliate ma amang na malo nami, pasahat ma muse alualu nami tu sahala ni ompu i Dabariba Raja dohot ompung boru. Gabe ma tutu jala horas, pasahat ma muse alualu nami tu amanta raja inanta soripada na liat na lolo anggiat ditolopi ulaon nami on di na mamungka sahat tu na mangujungi annon. Mauliate ma amang raja ni na malo. Nunga jongjong hami saluhutna dison pomparan ni Sidabariba na sarintang sarondung sada inang sada ompung. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan di mula ni tortor nami, asa manortor hami pomparan ni Sidabariba dohot boruna, baen amang gondang mulamula. Ia horas. Didok hata ni natuatua, marbona songon udan, marujung songon tali, nunga dibaen ho di hami gondang mulamula, laos padomu ma amang tu gondang somba. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan, pininta ni ulaon nami sadari on asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami di pudipudi ni dainang on. Asa mangaliat hami baen gondang liatliat i, na lehetna i baen na hinsahisa i. Tolu hali da, tolu hali. Iya, maju. ni na malo, nunga dibaen Ho pangidoan nami gondang liat-liat. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan, liat ma panggabean, liat parhorasan, jala ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hami pomparan ni dainang on, di keluarga besar marga Sidabariba, boru dohot berena. Santabi ma jolo di hamu raja ni boru nami ate, adong do annon tingki tu hamu. Asa marsiolop-olopan hita di angka na marhahamaranggi. Dison ma Lumban Tonga dohot anggi doli Sidabariba Toruan, songon i dohot Paniaran. Na manguda. Jadi hita songon Sidabariba. Songon i dohot ina, asa dison hita. Jadi amang pargonsi nami, nunga jongjong hami dison na marhahamaranggi, asa baen ma jolo gondang nami, gondang sahala, rajahon ma, asa marsisabian hami. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Lumobi ma di hita angka na marhahamaranggi sian pomparan ni Sidabariba. Asa tarida songon na nidok ni natuatua, tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Asa horas hita na marhahamaranggi di pomparan ni Sidabariba, jala huhut ma hita marsipairingiringan. Di naung sahat olopolopmuna tu hami bona hasuhuton, hami pe tong tama do ro mangolopi hamu asa tarida las ni rohanta i ate. Antong amang parmusik, asa huolopi hami jolo di hami na marhahamaranggi. Baen laguna, Maraek Sibulbulon baen. parmusik, nunga dibaen ho pangidoannami. Songon i ma di hita angka na marhahamaranggi ate. Na pos do rohanami sian bona hasuhuton, na rap hita mangadopi raja ni hulahulanta saluhutna ate. Jadi kembali ma hita ke tempat, ala sisada hasahatan do annon hita dohot raja ni borunta, nuaeng sahat ma tingki di hamu raja ni parboruonnami. Di na marujung ngolu nantulangnami di bagasan tingki on, i ma natorasmu. Anggo hami mardok ni roha do sian hami borumu, beremu, saluhutna ma hami. Tung so piga pe hami na ro, angka beremu, borumu di bagasan tingki on. Tangihon hamu asa tong boi rap hita annon tu joloan on. Songon i ma di boanami tu hamuna, raja ni uluannami nang dohot bisannami. Antong nangkin sisada liat do hita, parmusiknami. Gabe, gabe, Amang. Laho tong tolu tarima bangkona, tanda ma tutu tarima di angka pangalahona. Alani parmusiknami, baen jolo di hami gondang sombasomba i, asa disomba hami angka tulangnami. Gabe, gabe. Dohot angka bisannami. Baen ma, Amang. Mauliate ma di hita. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan, asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan, didok hata ni situatua, lomak Silunjuyang, lomak songon i Nababoan, tung di dia pe hamu maringanan marhuta saluhutna raja ni amangborunami, sai tongtong ma hamu disi dapotan angka pangomoan. Asa las rohanta, las rohanami. Marpangidoan hami sian bona ni hasuhuton sesuai dohot tonggo raja tu angka amangboru, urupi hamu annon parhobas na burju di na laho mangaladeni angka hulahulanta dohot hami di na marsipanganon annon jam 1. Songon i ma pangidoan, asa las roha ni raja ni parboruonta on, tapaholi nasida, tapasahat pasupasu i. Antong amang parmusiknami raja ni na malo, asa hupaholi hami jo raja ni parboruonnami on saluhut. Adong hata ni situatua na mandok, napuran sian Dairi, gambir sian Angkola, di bibir daina, i tolonan tabona. Boi gabe ubat, boi gabe dorma, jala hasomalan ni inanta soripada. Asa ro hami mangolopi, mangampehon pasupasu, mangapuli borunami on, baen arangarang dairihon. Tinggal ni angka sian pangaranto na dison, asa baen jolo gondangna gondang na so fisik i. Na malo. Di naung singkop hami na marhula boru, marsiolap-ulapulan. Antong didok angka na tua-tua, tinahu mual tio binaen tu panuhatan. Baen ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatanna i. Hujou hamu i ma raja i, hula-hula nami, bona ni ari Simarmata. Songon bona ni ari ni amang i ma raja Sidabariba on nunga jongjong jala marsiadop-adopan. Hami naeng mamungka tortor ma. Sianjur Mula-mula inna Sianjur Mulajadi. Hulahula ni Onggang Marsuara dohot eme na marlundu. Jadi hami naeng manortor, baen ma jolo amang parmusik nami gondang mula-mula. Mauliate ma ate amang na malo nami. Jadi on pe asa huuduti hami. Ia sibaenonmu gondang pangaliatna, anggiat ma pinasu ni ulaon on di sude pinompar ni tondi nami, liat ma di hamu barita gabe, liat barita horas. Alani amang parmusik nami, baen ma jolo gondang liat-liat. Na lengkap na i kau. Gondang liat-liat. Sai anggiat ma jumpang di hamu songon goar ni ulos na naeng sipaheton nami on tu hamu, ganjang ulos ganjang, ganjang baritamu, ulos sitorop rambu, asa torop ma pinompar di hamu saluhut angka na tinadingkon ni iboto nami on. I ma tutu. Jadi anggiat ma jumpang di hamu songon nidok ni umpasa na mandok: Asa sihandis ni Barumun ma sirohot ni Banua Tonga. Sai dao ma sian hamu angka na hansit dohot na lungun, marudut-udut ma ro angka silas ni roha. I ma tutu. Tinaba hariara bentiang ni sopo di balian. Sai hatop ma hamu mamora apala luhut asa boi na gabe parsalian. I ma tutu. Laklak di ginjang pintu, singkoru di golom-golom. Sai anggiat ma tubuan anak hamu sasude angka na jitu dohot boru na hohom-hohom. I ma tutu. Gabehon hamu ma, mauliate. Boti do amang na malo nami. Hami ma songon na mangalusi gora-gora ni amangboru nami bona ni ari. Jadi di hamuna pinompar ni amangboru nami dohot namboru nami, adong do pesan sian ompungta, sian ompung nami, didok nasida tu hami songon on. Bosur do inna siubeon sombu dohot uas, molo mangkatahatai pe iba dohot gellengta Raja Sidabariba. Ima tutu. Na adong i Silalahi. Jadi hami pe songon ompungmu, porsea do hami disi, jala nunga husaksihon hami. Ala na burju do namboru nami na jolo dohot amangboru i. Aha pe ulaon i huta nami, tor ro do nasida. Jadi hami pe ro ma saonnari songon mamboan parhitean ni pasupasu. Jala husaksihon hami ma i. Tong do burju angka pinompar ni amangboru nami, namboru nami, rumobi Raja Sidabariba na adong i Silalahi on. Tor las do roha nami. Hulagi hami hudok. Tor sombu do uas, bosur siubeon. Molo nunga jumpang pargellengon nami na adong i Silalahi on, ia tung pe mangkatahatai. Jadi on pe, on ma tingkina, ro ma hami songon na mamboan parhitean ni pasupasu, ulos na ganjang dohot na herbang. Ganjang ma angka umurmu, pinasu ni ulaon on, jala herbang ma di hamuna hagabeon sitorop ni anak, sitorop ni boru, tamba ni naung adong. Ima tutu. Antong na malo nami. I huta nami, i huta nami i Sumbul, hea do hubege hami. Adong inna didok lagu Parumbakumbak ni Silalahi inna. Baen ma jolo i, isi ma hupasahat hami silas ni roha nami. Baen ma, gabe, baen. Tulang, gabe, gabe. Dohot joujou nami, i ma di na marhitehon di naung marujung ngolu inang nami na saur matua on. I na ma las ni roha nami mangida hamu di parjongjongmuna, dipataridahon hamu balga ni holongmu. Raja nami, raja bolon, dipatupa hamu, diboan hamu harbue pir boras siriburribur, dohonon nami ma hata ni situatua, pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pininta ni ulaon sadari on di pudipudi ni inang nami na saur matua on, pir ma tutu tondi nami, lojolojo ma di hami angka pansamotan. Suang songon i dohot ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, na umpinta ganjang ni umur di hami, na umpinta torop ni pansarian, torop ni pinompar. Anggiat ma tutu sintong sunggu sahat pasupasumuna i tu hami. Dohonon nami ma angka raja nami hata ni situatua, turtu i na duhur tio i didok lote, hata pasupasu, hata poda na pinasahatmu tu hami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Udut tusi muse angka raja nami. Annon jam 1 rap mangan do hita di inganan on. Dung sae acaranta di angka hita na marhula boru, laos dison do patupaon nami pangapulion maradophon hami, dung mulak hita annon sian udean. Laos disi do pasahaton nami somba ni uhum nami maradophon hamu, ompung nami saluhutna. Na pos do roha nami mangido mangelek, na rap hita annon manaruhon dainang on tu inganan parsatongkinan i. I ma pangidoan nami. Antong udut ni angka raja nami raja bolon. Di bagasan tingki on nunga ro hamu mangebati hami marhite tortor. Hami pe antong angka pupus ni tondimuna on, pinomparmuna on, ro ma mandapothon hamu huhut marsomba, laos disi ma paholi hamu hami. Alai tung pe holan tangan marsomba na boi tarpasahat hami apala di tingki on, martangiang hamu angka rajanami tu Ompunta Mulajadi Nabolon, asa sahat angka pasupasuna i tu hami. Songon i ma boaboanami angka rajanami, las ma roha ni raja i. Antong amang parmusik, raja ni na malo. Ala nunga huida hami parjongjong ni ompungnami, ompung doli, ompung boru, bona ni arinami. Asa ro hami marsomba maradophon nasida. Baen amang gondang somba i, na lehetna i baen. Ingot ma. Di naung marsitariparan hata hami tu pahompunami dohot tu ompungna, gok ma, baen ma panimpulina, baen ma hasahatan dohot tu sitiotio. Hujou hami ma raja i, hulahulanami, bona tulangnami manang Puang Bayo Sinaga. Raja ni na malo. Ala nunga huida hami parjongjong ni marhinatampak raja ni hulahulanami, bona tulang dohot bolahan amak i ma Raja Sinaga. Asa hutogu hami nasida tu pogu ni alamannami tu antaran na bidang. Baen panogunogunan i. Mauliate ma nang di hita. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangborunami marga Sidabariba. Ia hami nunga sahat di pogu ni alamanmu amangboru. Inna rohanami ala parhitean di ulaonta sisadari on, na parjolo pahorashon namborunami sian bagas tonga ni keluarganta. Antong rajanami, raja ni amangboru. Inna rohanami asa parjolo ma jo hami mangaliat pangidoannami, raja ni amangborunami. Boha? Ala sesuai partingkian on songon na mangisi waktu hita. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami saluhut. Mauliate di Tuhan, mauliate di hamu, hipas do hamu sian tonga ni bagasmu sahat tu pogu ni alamannami. Sesuai dohot pangidoanmuna rajanami, holan hami tingki. Di tingki na mangaliat i ma hamu, disi ma pasahat hamu. Olo, olo, i ma harbue pir. Mauliate. Jadi di hamu parmusiknami. Asa anggiat nian liat panggabean, liat parhorasan di raja ni amangborunami on marga Sidabariba on. Ala diida hami namborunami postang di bagasan tingki on naeng pasahathon angka pasupasu ma hami tu raja ni amangborunami on. Antong asa liat panggabean, asa parjolo hami mangaliat di parmusiknami asa baen jo musikna na hombar tusi. Baen. amangboru. Ro hami mandapothon hamu. Diboan hami nangkining eme na marluntu. Asa anggiat maminta mamasu ma Amanta na martua Debata. Asa marurat ma tu toru, marboras ma tu ginjang di pomparan ni namboru nami on. Ima tutu. Nang songon i do dohot jabi-jabi. Asa songon pandokkon ni situatua do dohonon nami. Martantan ma baringin ninna, marurat ma jabi-jabi. Horas ma tondi madingin tumpahon ni ombunta Mulajadi. Ima tutu. Namboru nami on. Nang songon i do diboan hami dohot bulung ni silanjuyang. Asa anggiat ma tutu mamasu-masu ma Amanta na martua Debata. Asa anggiat gabe pagar ma on di tonga ni keluarga ni pomparan ni namboru nami on. Ima tutu. Jala dipasahat hami boras pir. Asa anggiat ma tutu pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondimuna saluhutna, luju-luju ma paradongan. Songon i ma di taringot ni boras pir na boi tarpatupa hami. Antong, tamba ni na uli, tamba ni na denggan. Patupaon nami do tong panggabean parhorasan ulos pasu-pasu tu hamu amangboru nami. Sian parjolo ma jolo sian bona tulang, ala sapardalanna hami dohot bolahan amang. Ala sian bona tulang ma jolo parjolo patupaon nami. Tolu ma on amangboru. Mauliate, gabe jala horas. Alai tong do ahu pomparan ni namboru nami on. Ison naeng ampehon nami ma tu hamu pasu-pasu marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Ima tutu. Asa anggiat ma tutu ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas pintaon ni Amanta na martua Debata di tonga ni rumah tanggamuna, di pomparan ni namboru nami on. Asa songon pandokkon ni situatua do dohonon nami di hamu raja ni amangboru nami. Asa pido-pido na madungdung ma inna tu pido-pido na jagar. Sai ma di hamu angka na lungun sian on, sian ari sadari on sahat tu ari na mangihut, ro ma di angka na jagar. Ima tutu. Asa pinta-pinta ma inna sai mandapot. Asa songon i ma dipinta hamu na sidok joloan ni ari, sai songon i ma dapot. Ima tutu. Asa sahat ma tutu panggabean parhorasan on tu hamuna. Amang parmusik nami. Asa baen jo di hami musikna. Baen ma jo somba Debata ma jo baen, somba Debata. Ya. Pinompar ni amangboru, namboru na hinan. Na pada saat on nunga tung tangkas tutu tabereng amangboru, namboru, nunga bostang namboru na taholongi on. Alai pos do rohanami di hamu saluhutna, di pinompar na tinggalhon nuaeng. Jala adong do mungkin angka poda na naeng sipeopkononmuna di bagasan rohamuna di uju ni ngolu ni namboru on. Asa sada rohamuna, sada pingkiranmuna, nang songon i hamu na mardongan tubu. I do pos ni rohanami, i do pangidoanta tu Tuhan i. Molo didok parsirangan ni daging tu na taholongi, tong do memang maheu do roha perasaan. Alai itulah Tuhan sudah membuat yang terbaik tu namboru on. Jadi na adong pe boan hami nangkiningan boras pir. Asa pir ma tondimu, jomuk-jomuk ma pansalongan. Ima tutu. Nang ulos nangkiningan dipasahat hami, ulos ni badan do on. Alai molo ulos na naeng masu-masu, molo mamasu-masu tondimuna, Tuhan Debata do na pasahathon tu hamu. Asal ma serep jala sada rohamuna marpangidoan tu Tuhan i. Dung pe annon tataruhon namboru na taholongan on tu inganan parsatongkinan. Anggiat ma tutu angka dalan na ture, dalan na denggan sahat tu tabuan na annon on tu inganan parsatongkinan. I ma sipangidoan nami tu hamu amangboru namboru, nang songon i angka bere ibebere nami. Atik pe songon on parjongjong nami, bona tulangmuna Sinaga, marboha-bohaon ma hamuna. Anggiat ma tutu dilehon Tuhan ma ganjang ni umur tu hita saluhutna annon tu joloan on, hamu nang songon i hami. I ma na boi pasahat hami. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta, horas ma hita. Molo sian hami bolahan amak, songon tamba ni pasu-pasu na uli na denggan, panggabean parhorasan tu pomparan ni namboru nami on, asa hu jolo ma jolo nasida. Anak dohot boru. Pahompu sian anak dohot pahompu sian boru. Dua anak sada boru tor hu jolo jo tuson. Hula-hulam. Sian hula-hulam Sinaga laengku Parbengkulu. Ni on ingkon baen do sada pangarajumion on i bagas benak pingkiranmu. Molo di huta on dope ho, mulak pe hu pangarantoan ho, baen do on jadi sada pangarajumion. Alana ingkon ho ma, ingkon ho nama na boi mamboan goar ni amangboruna hian dohot namboru on. Jadi pangidoanku hu laengku da. Ingot ma ho di angka poda dohot tona ni natua-tua. Marsiajar ho laengku da. Jadi ison ampahenon nami ma pasu-pasu tu hamu marhite ulos na ganjang on. Martamiang do hami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat nian di na laho, di na paborhathon namboru on hita, sada hamu songon dea ni aek, unang songon dea ni tuak. I ma molo songon sipaingot sian hami hula-hulam. Jadi molo pe tung songon on na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badanmu, las roha ni nang tondimu ate. Jadi parmusik nami, asa ampe jo panggabean parhorasan i, tung pe naung parjolo pahorashon namboru nami on, baen jo musikna, lae-lae ni Simanindo baen. Ia. Asa baen jo musikna na hombar tusi, baen amang, asa sahat pasu-pasu i. Musikna i. Asa pasahat hami jo pasu-pasu, ulos na ganjang on, baen amang. Amangboru. Sinaga. Lumobi ma sian simatua ni Payardi. Huida hami marnatampak do sada rohamuna di parujung ngolu ni apala namboru naung parjolo pahorashon on. Alani i mauliate ma tahohot tu Debata, songon i nang hami maradophon hamuna, hulahulamuna Sinaga. Didok rohanami, hela di bagasan tingki on, ro do hami simatuamuna ro sian Tiga Baru. Dohot laem na sian Bengkulu, dohot sian Siantar. Molo tung so ro pe nuaeng abang, simatuamu apala tangkas. Ahu ma na mewakili dison, songon simatuam na sian Tiga Baru. Las ma roham da, hela da. Jadi nuaeng pe, di hata pasupasu, manang di ulos na herbang. Herbang ma tutu tangan ni Debata, masumasu hamu, olat ni on tu ari na mangihut. Jumpang na niluluanmuna, dapot na jinalahanmuna. Asa dapot songon pandok ni na matua. Harbangan ninna dalan tu huta, pintu ma antong dalan tu jabu. Pasupasu sian hami angka hulahulamuna Sinaga, hot ma umpaonmu martonga ni jabu. Ima tutu. Asa landit bulung sihala ninna, landitan bulung ni ompuompu. Manumpak Tuhanta Debata, manolopi ma sahala ni indaompu. Ima tutu. Songon i ma jo hata sian hami, songon manggohi angka hata pasupasu maradophon hamuna, parboruonnami, marga Sidabariba, siuoti ma, mauliate ma. Gabe tulang gabe. Satingki on di bagasan ari na lehet on, ro ma hami marsomba maradophon hamu, laos disi ma paholi hamu hami. Gabe, tung pe holan tangan marsomba na boi tarpatupa hami apala di tingki on, martangiang hamu tulang tu Amanta Debata, asa imbur magodang dapotan pansarian, dapotan pangomoan hami angka pinomparmuna. Antong amang parmusik raja ni na malo. Asa husomba hami jolo raja ni hulahulanami, bona tulangnami dohot simatuanami. Ala huboto hami marga Sinaga do halak on, baen musik na Toga Sinaga i baen. Asa songon na las roha nasida annon mamaholi hami ate. Baen. Gabe, gabe. Persiaphon hamu minuman dua da. Songon i ma. Cek nami. Adong hata ni na matua na mandok, teraho model tio di binaen tu paruhatan. Ala nunga martariparan hami na marhula boru na partingki on, baen gondang sitio-tio i ne, laos padomu ma tu gondang hasahatan.